Nā te Minita ki ngā Whakaritenga Whakataunga Tiriti, nā Andrew Little, tētahi whakapāha nā te Karauna i tuku ki a Ngāti Kahungunu ki Wairarapa, Tāmaki-nui-a-Rua, i tētahi hui ōkawa ki Whakaoriori i te mutunga wiki nei. I whakaaetia e te whakapāha nei, i oti i te Karauna ētahi takahitanga o te Tiriti o Waitangi, tae atu ki te kāhakitanga o ētahi whenua tūpuna o te iwi e hia kē mano eka te nui. Kai tā mātou karere take tōrangapū kei a Te Okiwa McLean tēnei pūrongo. He whakapāha ōkawa kua roa e tāria ana. The Crown unreservedly apologises. Koia nei te hātepe whakamutunga i te whakataunga Tiriti a Ngāti Kahungunu ki Wairarapa Tāmaki nui-ā-Rua, kua aua atu i te hia ngahuru tau e wherawheratia ana. Today whānau, we are gonna celebrate and we're going to celebrate The toil and the efforts of those people who largely go unrewarded. Koinei te tūtukitanga o ō rātou mahi me te, me te kōrero poropiti o tērā Paulda Potangaroa. Ka ngaro te reo o Wairarapa, engari mā ngā tamariki te reo whakahokia mai. He 115 miriona tāra te wāriu, he tūtohu whenua, he rawa pēnei i te 800 heketea o te whare hiko i Maraetai. Ka whakahokia ki te iwi. What's been a, a long and quite arduous journey. I mean, I've been involved in these claims um, for half of my life. Whakapāha mai! Whakapāha mai! Tuia i āminetia hoki e ngā ohu whai wāhi, ka tata ki te 200 tau te iwi nei e tāmia ana e te ture, ā-whenua, ā-reo, ā-ahurea, ā-tuakiri hoki. Kei kī mai ki ahau, e whiti mai ana te rā i tua atu o tēnei rangi kotahi nei, i tēnei moni maramara nei. A hurt that you have carried for more than 180 years as a direct result of the Crown's breaches of the Treaty of Waitangi. Nā, kua tukuna e te Karauna tana whakapāha ki te iwi o Ngāti Kahungunu ki Wairarapa o Tāmaki-nui-ā-Rua, e kite mai nā koutou e hākari nei ngā uri i ngā hua o tēnei whakataunga. Ko te pātai nui he aha kei tua i te awe māpara? Ka pai te kupu, engari hei ngā rā e heke mai nei, ka kite i te pono o ērā kupu, mēnā ka ū rānei ērā kupu, mēnā kāore rānei. What it symbolises is the start of the new relationship. By acknowledging the past it gives us a foundation to build a different and better relationship and that's what today's about. Kia kotahi tātou, kia kotahi tātou, tēnei mea te noho wehewehe i runga i te tohutohu o te Kāwana, waiho mō te Kāwana. Kei warewaretia ō mātou whanaunga o Rangitāne, Rangitāne o Wairarapa, Rangitāne o Tāmaki nui a Rura, he kotahi mātou i roto i tēnei haere. I te huringa o te whārangi hītōria, e tahuri ana te herenga tāngata ki te Karauna. Te Okiwa McLean, Te Karere.